Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Aduh, lagian pakai nyalain pocong lagi. Lagian mana bisa aye makan martabak, tangan aye aja dikit begini, bagaimana sih ah? Dasar nih ondel-ondel. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi nih sama aye, Baron si ondel-ondel. Teman-teman, rame di video kali ini, ade ondel-ondel ketakutan ame setan pocong teman-teman. Lah, lagian ngibing kok sampai malam-malam begini. Penasaran pan teman-teman? Nih kita langsung lihat aja videonya. Ih, bungkusan apaan noh? Lah, kayaknya martabak dah. Lah iya bener, masih ada isinya lagi. Ayo bawa pulang ah. Teman-teman, aye lagi nungguin ondel-ondel nih. Tadi di sono aye ngeliat tadi dua ondel-ondel. Noh, pan bener pan. Tungguin di mari nih, tapi aye masih ngumpet nih. Belum ngeliat dia. Noh, kayaknya mau jalan kemari nih ntar. Tapi lama bener ya temen-temen ya. Kayak seru bener romannya. Hah? Pada ngapain sih? Tengak-tengok. Noh, ya ilah malah pada ngobrol lagi. Malam udah malam-malam. Berhenti di depan gedung tua, noh, gelap-gelapan lagi. Oh no. Ayo curiga nih temen-temen. Pada ngapain ya? Jangan-jangan ada apa ya tuh lah, nyamperin nih kemari. Nah, nyamperin nih. Hah, pura-pura kagak lihat dulu ah. Oh, halo. Iya, Bang. Po Jamile ngeliat kagak tadi bungkusan martabak di mari? Lah, martabak Bang, di mana? Ayo kagak ngeliat dari tadi. Oh, itu habis si Inem ayo suruh beli martabak, martabaknya jatuh, Pak. Katanya tadi dia ngeliat setan pocong. Ah, adek-adek aja. Empok beneran kagak lihat nih. Lah, kagak lah Bang. Ayo pan dari tadi di sini di mari juga kagak ngeliat. Oh no. Beneran Pak, di mana terus ya? Padahal baru beli itu martabaknya. Kagak tahu Bang. Kagak lihat tak bener di mari. Kagak ada bungkusan martabak yang jatuh. Abang salah kali Bang. Coba tanya dulu ntar nih si Inem nih, Ayo juga nggak tahu sebenarnya nih Pok. Coba tanya Ya ampun, padahal tuh martabak buat tamu. Tamunya kagak Ayo kasihin makanan. Inem, mari. Inem. Aduh, jatuhnya di mana tadi martabaknya? Di sini Bang. Aduh, di sini mana nih ketemu Mpok Jamile kagak ngeliat katanya. Iya, Sini dulu. Kagak Pok, kagak ada di mari. Tadi aja ngeliat di mari nih, jatuhnya di mari nih. Ngeliat pocongnya di sono no, aja kaget, aja kelempar tadi Pok. Martabaknya tuh hilang. Mana ya, ya ampun. Dimakan pocongnya kali Pok. Bagaimana sih? Masa emang pocong makan martabak? Aduh, gimana? Lah iya, bisa jadi pocongnya lapar terus makan martabaknya Pok. Aduh, gimana Udah beli lagi ya? aja dah, beli Oh. lagi. Kagak ada duit Po, itu gue duit terakhir itu. Ya ampun, kagak enak. Tadi yang datang Pak Lurah soalnya. Hah, Pak Lurah ya? Makanya itu nih, si abang lagi pakai nyuruh Ayi keluar. Kan malam-malam Ayi takut Bang. Oh iya. Aduh, keselak nih. Ayo pengen Loh. nyari minum dulu ya. Oh, kok keselaknya kayak gitu? Makanya nih, IP Inem, kalau Ayi bilangin beli yang bener. Abang, kan tahu sendiri Ayi mah takut kalau keluar malam-malam. Pakai nyuruh Ayi. Oh, terus aye nyuruh siapa? Aduh, bagaimana nih nyari di mana itu martabak ya? Lumayanan padahal. Aduh, Iya, bingung. mana rasanya enak ya martabak. Iya martabak kan enak ya. Kok bisa tahu kok Jamile? Lah, kagak maksudnya bang, kan martabak emang enak rasanya ya pan? Gimana nih bang? Aduh, kagak enak pulang itu. Tamunya masih nungguin ini. Lah, tamunya nungguin martabak. Aduh, puyeng dah ini kalau begini mah. Aye juga puyeng. Pak, bang, ngeliat gak di sini tadi ada martabak? Kagak. Oh ya udah dah. Kagak, Ya ampun. Tapi kayaknya di toples mah ada rengginang ya. Kita kasih rengginang aja kali tamunya ya. Tenang aja dah. Iya deh. Ya udah. Ya deh, apa ya? Maaf nih, ya ampun. Iya, Ah, bukan nuduh kita mah. Tapi tuh mulut banyak coklatnya, Po. Ah, masa sih pak? Iya kagak, kita mah kagak nuduh. Ya udah, ayo balik aja dah. Iya. Lah waduh temen-temen ketahuan kagak nih ayah yang makan. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, bagaimana kabarnya? Nih hari Aye pengen bacain komentar loh. Kira-kira komentar siapa ya yang bakal Aye bacain? Ya ah, teman-teman kita lihat videonya. Teman-teman, Aye udah di jalan nih. Aye lagi nyari ondel-ondel yang mau bantuin Aye bacain komentar dari teman-teman semuanya nih. Hehehe. Kira-kira ada apa kagak ye ondel-ondelnya ye? Nyok kita cari ah. No ada no ondel-ondel. Tapi dia lagi beli martabak. Seh, gaya bener. Ondel-ondel makan martabak. Bye-bye sakit gigi bang. Bang apa empo itu? Kita tungguin di mari aja teman-teman. Hehe, kita papak di mari. Nanti kita palak sekalian tuh martabaknya. Ilo kagak dikasih pelit amat. Hehe. Udah lama bener ya si empok jalannya, woi. Duh. Maklum ya teman-teman kalau ondel-ondel jalannya rada lame. Soalnya pan ondel-ondel mah gembrot. Tuh dia tuh. Pok, pok, sini pok. Ya ile pakai action segala lagi muter-muter dulu. Bye-bye puyeng pok ah. Ile pok sini dulu pok. Dengar kagak sini pok di. Pok mari. Ile dipanggilin. Hehe. Hehe, ada apa bang? Ih, mau dimasukin YouTube ya? Hehe. Iya pok. Mana martabaknya? Tadi lihat-lihat lagi beli martabak. Hehe, duit aja kurang bang, tambahin apa? Hehehe, sian bener duitnya kurang. Ya udah ya tambahin 2000, mau nggak? Tapi bacain komentar dulu. Ah, cuma 2000 mah kagak dapet bang. Ah, nggak mau ah. Ah, nggak mau ah. Iya deh. Tunggu bentaran. Goceng deh, goceng. Kagak mau bang ah, kalau goceng mah bang ah. Kurang juga, martabak harganya 25.000 bang. Ya udah nih 20 dah. Ah, kagak mau bang ah, masih kurang. Loh, terus berapa po? Udah semuanya sini semuanya. Semua yang tadi 2.000-an, gocengan sama 20.000-an sini. Ayo bacain semuanya, ayo yang mana? Ya udah, iya. Ini mau ayah yang dipalak teman-teman. Udah mana bang, cepetan yang mau dibacain. Iya apa po? Sabar po, bentaran. Nih. Aduh, si empok. Nih. Nih baca nih, po. Mana? Oh ini. Dari Bambang Sulistijanto. Makan steak sambil nonton Jamile. Stick apa sih bang tuh bang? Stick drum apa stick PS apa stick apaan sih bang? Kok dimakanin bang? Emang bisa bang? Kagak tahu stick apaan, udah bacain aja ah. Pakai nanya-nanya lagi ah. Udah dibayar juga. Iya apa ah elah bang ah. Nih ada lagi nih. Dari Empo Bunga Official apa sih bang? Ribet banget punya nama. Bunga Official nih. Pagi-pagi minum kopi sambil nonton Jamile. Wah, kesebat ya, enak itu rumahnya. Pakein gorengan po, enak banget sedap bener dah po bunga, po bunga. Udah ini ada lagi nih, yang satu lagi nih. Cepetan bacanya yang bener ah. Iya bang, lah ngapa jadi gelapkan abang nih? Ini dari ini Elnas Channel. Ciah, pakai gaya-gayaan ngopi di kafe, di warkop aja ngutang. Ahahaha, bercanda. Kok dia tahu ya? Kalau ondel-ondel suka ngutang di warung kopi. Ya udah po, segono aja ya, udah nombok banyak banget po ah. Aduh, timang bacain 3 komentar doang, ayo hilang duit 27.000. Popo. Ah elah bang, tapi makasih ya. Ayo mau beli martabak telur 5 loyang. Ha, bang makasih ya. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.